Ног фӕзтӕ ӕмӕ аллейтӕ, цалцӕггонд фӕндӕгтӕ ӕмӕ нырыккон рухсдӕттӕн системӕтӕ. Ӕнцонвадат цардыуаджы программӕйы фӕрцы Цӕгат Ирыстоны районты нывыл кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Проектмӕ гӕсгӕ горӕтгӕрон районы цы объекттыл кусынц, уыдон абон федтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты эксперттӕ. Мониторингы хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Активистты рейды фыццаг объект Октябрьскӕйы былгӕрон. Йӕ уӕлцъар ын ныридӕгӕн ногӕй раивтой. Фӕзындзӕн ма дзы ног рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ бандӕттӕ, сног кӕндзысты сӕрдыгон фӕзуат дӕр. Пъланмӕ гӕсгӕ хъуамӕ бынат цӕттӕ уа ацы азы кӕронмӕ. Гагарины ӕмӕ Маяковскийы номыл уынгтыл та снывыл кодтой хӕдзӕртты кӕртытӕ. Дзыхъхъытимӕ фӕндӕгты бӕсты фӕзынд ног фӕндаг ӕмӕ бадӕн бынӕттӕ. Раивтой рухсдӕттӕн системӕ дӕр. Ӕнцонвадат цардыуаджы программӕ хорзырдӕм фӕбӕрӕг Тедеты Павелы номыл уынджы цӕрджытыл дӕр. Ам сног кодтой фараст кӕрты. Бынӕттон цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ныр алфамблайыл афӕлгӕсгӕйӕ зӕрдӕ райы. Спасибо. Бузныг стӕм, тынг хорз нын скодтой нӕ кӕрт, рухсдӕттӕн системӕ ӕмӕ ног асфальт. Ӕвӕрынц уӕлӕмхасӕн бандӕттӕ дӕр. Не ппӕт дӕр разы стӕм. Зынгӕ йӕ хуыз скалдта ацы бынат. Базылдысты аллеймӕ дӕр, сног кодтой асфальты 105 метры, сӕвӕрдтой ног бандӕттӕ ӕмӕ бырондӕттӕ. Ныр сӕрдыгон рӕстӕг арвитӕн ис бӕлӕсты аууоны. Октябрьскӕйы уӕлдай ма Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бабӕрӕг кодтой Чермены хъӕу ӕмӕ Михайловскы. Куыстытӕ нырма цӕуынц, фӕлӕ сӕ сӕйрагдӕр хай конд у ӕружӕ ӕмӕ адӕмы дӕр афарстам, куыд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕви нӕ, ӕмӕ Тынг ӕхсызгон сын у, мӕнӕ афтӕ кӕй срӕсугъд кодтой уынгтӕ дӕр, кӕрттӕ дӕр. Ис нӕм цыдӕр фарстатӕ ма нӕм баззади, уый мӕнӕ брӕттӕ кӕдӕм калой уыцы урнӕтӕм, цӕмӕдӕр сӕ бирӕ рӕтты нӕ федтам ӕмӕ адӕм нын куыд загътой, сӕхӕдӕг сӕ айстой уый тыххӕн ӕмӕ уыцы куыст нӕ цӕуы, цӕмӕй сӕ чидӕр сыгъдӕг кӕна, фӕлӕ уый кӕнын хъӕуы махмӕ гӕсгӕ ӕмӕ цӕмӕй сӕ бынӕтты лӕууой, ууыл бацархайын хъӕуы. Ахӕм рейдтӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ аразынц республикӕйы алы районы дӕр. Куыстытӕм сӕ цӕст дарынц суанг райдианӕй ӕмӕ кӕронмӕ. Экспертты ныхӕстӕм гӕсгӕ, сӕйрагдӕр у адӕмы удӕнцой, уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у куыстыты хӕрзхъӕддзинадмӕ кӕсын. Хуасдзауты Алинӕ, Дзапарты Георгий, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.